na chyoi pra ai laban nhtoi hta, kalang mi bai Bethela buga hpung online program hta e Karai Kasang a mungga hpe e htawn tsun sakse hkam na matu ahkaw ahkang lu ai, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa shakawn nngai law. Ngai hpe e, dai ni na laban hta e Karai Kasang a mungga hpe e htawn tsun sakse hkam na matu ahkaw ahkang jaw ai, seng ang ai buga hpung, magam gun ni, program committee ni hpe mung nachying wa chyeju dum nngai law. Ya, dai ni gaw anhte chyeju dum shata ahkying aten mung bai du wa sai hku re. Dai rai majaw gaw, dai ni na mungga ga baw hpe chyeju dum chye ai ni ngu nna jaw da ai hku re. Ndai chyeju dum chye ai ni ngu ai ga baw npu kaw, anhte hku nna Karai Kasang a mungga hpe wenyi n-gun atsam jawm la ga, ngu nna yawng hpe saw shaga nngai law. Shawng nnan Chyum laika hti na nngai. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 116, daw kaji 12 hte 13. Yehowa ngai hpe jaw ai chyeju nlang hte hpe ngai kaning di dang wa lu na rai nga a ta? Hkye hkrang la ngu ai gawm hpe ngai magra jum nna, Yehowa amying hpe sha-a na nngai. Tara Jahprang laika, daw kaba 6, daw kaji 4 hte 5. Israela amyu e, madat la u, anhte a Karai Kasang, Yehowa gaw, shi chyu sha Yehowa rai nga ai. Dai na a Karai Kasang Yehowa hpe, na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte tsawra nga u. Roma ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 12, daw kaji 1. Dai re majaw, hpunau ni e, nanhte a hkumhkrang hpe hkrung nga ai, chyoi pra ai hte Karai Kasang kaw sharawng awng ai hkungga matu nawng ya na, Karai Kasang a chyeju hte ngai nanhte hpe shadut jahkat dat made ai. Dai gaw nanhte a myit masin a daw jau ai lam rai nga ai. Ndai Chyum laika ni hpe lakap nna, dai ni na mungga hpe e, ngai hku nna htawn tsun sakse hkam mat wa na hku re ai. Chyeju dum chye ai ni, ngu nna anhte tsun ai shaloi gaw, kadai hpe chyeju dum na rai ta? Karai Kasang hpe chyeju dum na lam hpe tsun ai rai nga ai. Hpa majaw Karai Kasang hpe chyeju dum ra ga ta? Anhte shani shagu na asak hkrung hkawm sa lam, anhte lu lu sha lu bu lu hpun lu ai, hkawm lu, sa lu, tsun lu, shaga lu ai, manit sakan shagu anhte asak hkrung lam ni yawng gaw Karai Kasang a chyeju rai nga ai. Ndai hpe anhte Hkristan ni hku nna hkap la kamsham let, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na lam rai nga ai. Ning rai nga ai ten hta e, grau nna chyeju shakawn mai ai gaw, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni gaw, Karai Kasang hpe chye ai amyu ngu ai, ndai chyeju hpe hkam la ai hku re. Mungkan hta masha wan 1600 daram gaw, Karai Kasang a mungga hpe n na yu ai. Wan 2400 daram gaw, Karai Kasang a mungga hpe na yu tim n hkap la shi ai. Wan 2200 daram gaw, dai ni Hkristan rai sai, ngu hpe anhte chye lu ai hku re ai. Dai hta, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni gaw, tsalam shadang hpring ai hku nna, Karai Kasang a mungga hpe hkap la ai Hkristan ni rai nga saga ai hku re. Dai rai majaw gaw, anhte hku nna, Karai Kasang a chyeju hpe anhte gaw nachying wa shakawn mai ai amyu ni rai nga ga ai, ngu nna mu lu ai hku re. Shing rai majaw gaw, dai ni anhte hkum ngau langai hkrai hku, dinghku hku, dai ni na ahkying aten hta kalang mi bai, Karai Kasang a chyeju hpe anhte bai shakawn nna, Karai Kasang a chyeju hpe bai nhtang sumru yu na matu rai nga mali ai. Dai rai majaw, ya anhte Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai ngu hta e, anhte Chyum laika hta e, anhte kaji kawa ni law law Karai Kasang a chyeju hpe shakawn chye ai lam hpe ndai Chyum laika kaw ya anhte mu lu nga ai hku re. Dai gaw anhte nambat langai hta e, Abraham a sak hkrung lam hta e, Karai Kasang a chyeju hpe gara hku shakawn ai, ngu ai, ndai hpe anhte jawm yu ga, ngu nna, ga saw mayu ai hku rai nga ai. Ya ndai kaw e, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 kaw nna, Abraham hpe e, Karai Kasang gaw, na nwa a kundung hku kaw nna, pru nna, ngai ga sadi tawn ai Hkanan mung de sa wa su, ngu ai ahkying aten kaw nna, Abraham gaw, Lot hte rau, shi Karai Kasang ga sadi tawn da ai Hkanan mung de rawt sa wa ai re ai. Dai aten hta e, shi gaw gara de ram tsan ai, kaning re shara re hpe shi n chye ai. Ndai lam ni anhte yawng hkra Sunday school prat kaw na anhte chye da ai re. Rai timung, Karai Kasang gaw ndai kaw e, Abraham hpe hpa baw tsun a ta? Nang hpe ngai amyu kaba shatai na, ngu ai ga sadi ndai shi hpe e tsun da ai re. Shing re ai ten hta e, Abraham hku nna Karai Kasang myit ra ai hku nna shi hkan galaw ai, Karai Kasang ga sadi tawn da ai hte maren, shi gaw tung tung lapai lahkra n yit ai sha, dai Karai Kasang ga sadi tawn da ai mung de shi pru sa wa sai re. Ning re ai ten hta e, Karai Kasang mung shi hpe ahkying aten shagu, bau yu nga ai lam anhte Chyum laika kaw e mu lu ai hku re. Abraham a Karai Kasang hpe e, chyeju shakawn ai lam, Karai Kasang hpe e, ala nga ai lam hpe, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 daw kaji 7 hta mung anhte mu lu ai hku re. Dai kaw e, tsun ai gaw, Shehkem ginwang Mora shara hta e, Yehowa a matu shi hkungri galaw nna la nga ai lam ndai kaw anhte mu lu ai. Matut nna, daw kaji 8 hta mung tsun ai, Bethela sinpraw ai hte, ai shara hte sinna, shara ni hta e, ndai Bethela makau kaw e, shi la ai lam anhte mu ai. Dai ngut jang e, Hebron mare na Mamre ngu ai shara kaw, ndai gaw daw kaba 13, daw kaji 18 kaw rawng ai. Dai kaw e Yehowa a matu hkungri nawng nna, shi dai kaw e ala nga ai, ngu ai, ndai hpe anhte Chyum laika ni kaw e anhte mu lu ai. Ning re shaloi gaw, Abraham gaw ndai zawn zawn re ai, Karai Kasang hpe e myit masin hkungga hte, shara ningnan du shagu, chyeju shakawn chye ai asak hkrung lam hpe e shi gaw gap ai, ngu hpe e mu lu ai. Dai majaw gaw, shi hpe Karai Kasang gaw hpa tsun a ta, nga yang, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 15 kaji 6 kaw, Karai Kasang kaw na dinghpring ai wa ngu ai hpe e, dinghpring ai ngu ai hpe shi lu la ai wa re, ngu hpe e mu lu ai hku re. Dai kaw nna, Abraham gaw, htaw kasha Isak hpe e, hkungga a matu nawng ya hkyen ai kaw du hkra, Karai Kasang a matu galoi mung myit masin, hkungga hpe nawng ya ai wa re ngu hpe mung matut na mu lu ai. Dai majaw gaw, mungkan ting a chyeju daju shi tai wa ai. Dai ni, kamsham ai ni a, kaji kawa mung shi tai wa ai. Mungkan hta, Yuda htung, Yuda makam, Islam, makam, Hkristan makam ni a kaji kawa ngu ai chyeju ni hpe shi hkam la lu ai. Dai hta grau nna gaw, Madu Yesu a kaji kawa ngu ai, chyeju hpe shi hkam la lu ai re. Tsawra ai nu wa ni, ndai kaw anhte chyeju dum ai ni, ngu nna, tsun ai shaloi, chyeju dum ai asak hkrung lam hpe e gaw gap ga, ngu ai shaloi gaw, ndai Abraham a asak hkrung lam hta anhte sharin la lu ai lam gaw, anhte a myit masin kaw nna, Yehowa hte hkrum na matu, Yehowa hpe, chyeju shakawn na matu, galoi mung myit masin kaw na hkyen lajang taw nga ai lam, myit masin kaw na kabu gara let, sharawng awng let, hkyen lajang ai, ndai hpe e tsun mayu ai rai nga ai. Anhte kalang lang Hkristan asak hkrung lam hta e, lagawn mat ai aten e, shani shagu na sak hkrung lam hta e chyeju n dum shakawn kau ai aten ni nga chye ai hku re, shing re shaloi gaw, ndai Abraham a sak hkrung lam kaw nna, anhte hku nna, anhte myit masin galoi mung kabu gara let Yehowa hpe e la nga na, Yehowa a chyeju hpe shakawn na matu, ndai kaw sharin la lu ai, ngu nna tsun yu ai hku re ai law. Nambat lahkawng ngu na hta, ndai hkawhkam Dawi a asak hkrung lam hpe e bai tsun yu ai hku re. Ya ndai kaw anhte yu ai shaloi, Dawi wa a asak hkrung lam hpe le sagu bainam rem ai ahkying aten kaw nna, sumpyi dum ai ramma tai wa ai, dai kaw nna, shi hpe grai tsawra ai Shawlu hkawhkam gaw shi hpe hkawhkam wang de shi hpe shawn la ai. Dai kaw nna shi gaw hpyen du kaba tai wa ai. Dai kaw nna shi gaw hkawhkam byin wa ai. Shi a aprat ladaw ni dau hte dau, ning rai nna, shi le sagu bainam rem sha kaw nna hkawhkam tai wa ai aten du hkra, shi a aprat hta e mahkrum madup law law nga ai. Dai ni hpe shi nhtang sumru yu ai shaloi, mi ngai hti ai, Shakawn Kungdawn 116 daw kaji 12 hte 13 hpe e, ndai aten hta shi Karai Kasang a chyeju hpe dum shakawn nna tsun ai ngu hpe anhte mu chye lu ai hku re. Yehowa a chyeju hpe ngai kaning di dang wa lu na rai nga a ta? Ngu ai ga san hpe e shi san ai rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, ndai kaw yu ai shaloi, ndai Dawi a asak hkrung lam hta mung, shi gaw grai pyaw ai n re, angwi apyaw hte sha ndai hkawhkam de byin wa ai n re hku rai nga ai, ndai hpe anhte chye nga ai. Shi tsawra dik ai, shi hpe tsawra dik ai ngu ai Shawlu hkawhkam gaw shi hpe asak gyam ai, ngu ai hpe nang kaw anhte mu lu nga ai. Shi grai tsawra ai, grai kam ai hkawhkam wa, shi hpe manawn nna, shi hpe sat na gyam hkawm ai. Ning re aten hta, Dawi hkawhkam gaw hprawng hkawm ai aten hta, Karai Kasang shi hpe gade daram bau sin ai, ngu hpe, shi Chyum laika kaw e sakse hkam da hpe mung anhte mu lu ai hku re ai. Ning rai nna, shi a asak gyam ai ahkying aten hta, mungkan ga ntsa e hkrit ra dik ai aten re ngu hpe mung anhte mu lu ai hku re. Ning rai nna, shi zaibru jang hkan, nam mali hkan ni hprawng hkawm ai ahkying aten hta, shi grai hkrit ra ai, masha hpyen sha hkrit ra ai n re, du hkra ladaw hpyen mung shi kaw nga ai lam, anhte chye lu ai hku re. Grau nna ndai zaibru jang ga kaw gaw, dai ahkying aten hta, panglai de nna bung wa ai nbung ni hte zaibru jang ga na kahtet ai nbung ni pawng nna, shi gaw zaibru laru kaba ni byin wa ai. Dai zaibru laru ni gaw, manu mana n-gun ja ai hte, zaibru jang kaw nga ai, tu matu, hkrung mahkrung ni yawng hpe e kawut shapoi sha mat wa ai re ai. Dai kaw e, shinggyim masha ni, galaw uk ni, dusat dumyeng ni, ning re nbung laru hkrum jang, shanhte a ladi, shanhte a n-gup hkumhkrang kaw nga ai n-gup ladi ana ni kaw ndai zaibru laru ni kaw lawm wa ai zaini ni shang nna, shanhte gaw nsa sa chyat nna si mat wa lu ai, ngu hpe mung anhte chye lu ai. Dai kaw nna ndai zaibru laru ni gaw htaw ntsa de bai lung rai nna, ntsa kaw e zaibru marang shabyin nna, ndai bai htu hkrat ai hku re. Ndai htu hkrat ai ni mung, dusat ni, shinggyim masha ni a ashan kaw hkra yang, ndai gaw hpri shabyawng da zawn kahtet ai re ai majaw, hkra ai dusat ni, shinggyim masha ni yawng gaw si mat wa lu ai hku re. Ning rai, Dawi gaw shi hprawng hkawm ai ahkying aten hta, ndai zawn zawn re ai hkrit hpa, zaibru laru, zaibru marang ni hte e hkrum katup ai re. Ning re ai aten hta shi grai hkrit ai. Rai timung, Yehowa gaw shi hte rau re. Ndai zawn zawn re gaw, si ai hkaraw a shingnip hte bung ai hkrit hpa kaba re ai majaw, shi gaw Shakawn Kungdawn 23 kaw, si ai hkaraw a shingnip hte bung ai, ngu nna shi lang ai gaw dai re. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte, shi gaw ning rai nna hprawng hkawm nga ai ahkying aten hta, Yehowa shi hte rau re ai hpe Chyum laika gaw anhte mu lu ai. Dai gaw, Samuela laika 1, daw kaba 19, daw kaji 19 hta mung tsun ai, Nayut ngu ai shara hta shi nga nga yang, Yehowa shi hpe makawp maga ai. Matut nna, daw kaji 20, daw kaji 19 hta mung, Ezera lung hkrung makau e shi nga nga yang, Yehowa shi hte rau re. Matut nna, daw kaba 22, daw kaji 1 hta, Adulam lungpu kaw shi hprawng makoi nga yang, Yehowa shi hte rau re. Daw kaba 22 daw kaji 5 hta, Haret nam mali kaw Yehowa shi hte rau re, nga na shi ka da nga ai. Dai hpe yu ai shaloi, ndai zawn zawn re ai, si ai hkaraw a shingnip hta hkawm sa wa ai aten hta, Yehowa gaw shi hpe makawp maga ai, shi hte rau re, ngu ai ndai hpe shi tsun nga ai, ndai hpe chyeju dum shakawn nga ai hku re. Ning rai nna, ru yak jam jau hkrum ai aten hta Yehowa shi hte rau re hpe e sakse hkam ai, kabu ai aten, pyaw ai aten, Yehowa shi hte rau re hpe kam ai Dawi gaw hpang jahtum shi, shi a prat hta awng dang ai lam hpe lu ai ngu hpe anhte mu lu ai hku re. Dai re majaw gaw, dai ni anhte, Dawi gaw, anhte Hkristan ni hta mung, dai ni du hkra, anhte a makam kaji kawa ngu ai hpe shi hkam la ai hku re ai. Madu Yesu Hkristu a kaji kawa ngu ai chyeju hpe mung shi hkam la ai. Dai hta n-ga na, dai ni du hkra Israela amyu masha ni Israel mungdan ngu nna gaw gap ai gaw, Davidic Kingdom ngu ai, moi Dawi masat da ai mungdan hpe dai ni du hkra, ndai hpe sa shanhte gaw masat shagrin nna, shanhte a mungdan re, ngu nna shagrin da ai, ndai chyeju ni hpe shi lu ai. Dai ni Israel mungdan a mungdan dawng hkawn hta kap ai shagan mung, ndai shi a kumla re ngu hpe anhte chye lu ai hku re. Dai re majaw gaw, ndai Dawi hkawhkam a asak hkrung lam hta anhte yu ai shaloi, ahkyak madung gaw hpa baw re ta, ngu shaloi gaw, ru yak jam jau hkrum ai aten, Yehowa anhte hte rau re ngu ai ndai makam, dai ni anhte lu la nga ai, ngu hpe e tsun dan mayu hku re. Tsawra ai nu wa ni, anhte dinghta sak hkrung hkawm sa aten hta, ru yak jam jau hkrum ai aten nga ai, ningsin chyip re aten nga ai. Kadai hpe mung n tsun dan gwi ai, myit ru yawn hkyen ai aten nga ai. Ya dai ni, anhte COVID-19 ngu ai, ndai mung, si ai hkaraw a shingnip hte bung ai, ning re aten asak hkrung nga ai, ning re aten hta asak hkrung ra ai aten hta, dai ni anhte mung, Dawi zawn rai nna, ndai zawn zawn re yak hkak ai kata, dai ni anhte hte Karai Kasang rau re ngu nna, chyeju shakawn ai asak hkrung lam hpe gaw gap na matu ahkyak ai, ngu hpe, ndai Dawi a asak hkrung lam kaw na anhte sharin la mai nga ai law. Ya, nambat lahkawng daw hku nna, tsawra ai nu wa ni, dai ni, anhte ya, Abraham yan Dawi a asak hkrung lam hta, Karai Kasang hpe i chyeju shakawn ai asak hkrung lam hpe shanhte gaw gap ai, dai hpe anhte sharin la lu ai zawn, dai ni anhte sak hkrung nga ai, dai ni na anhte asak hkrung lam hta mung, kaning re ai hku nna anhte bai gaw gap na, ngu hpe anhte bai myit yu ai shaloi gaw, mi sha ngai hti ai, Tara Jahprang laika daw kaba 6, daw kaji 4 hpe e bai myit dum mai nga. Dai gaw hpa baw tsun a ta? Israela amyu e, Yehowa chyu sha na a Karai Kasang re. Tsun mayu gaw, Yehowa hpe chyu sha kamhpa nga na matu tsun ai lam re. Dai Yehowa hpe na a myit kraw lawang mahkra, na a myit mang ai lam mahkra, na a myit masin mahkra, n-gun lagaw mahkra hte tsawra na, ndai hpe tsun ai hku rai nga ai. Ndai hpe Marku laika daw kaba 12 daw kaji 30 hta mung anhte bai mu lu ai re. Dai re majaw gaw, dai ni anhte kamsham ai ni hku nna, chyeju dum chye ai asak hkrung lam hpe gaw gap ai shaloi gaw, kaning re ai hkungga hte anhte sit shang na, ngu nna myit yu ai shaloi gaw, ya hti ai chyum ga, ndai gaw anhte matu ahkyak dik rai nga ai, ngu hpe e mu lu ai hku re. Yehowa chyu sha anhte Karai Kasang re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hpe e gaw gap ya ai sasana sara ni mung, Yehowa hpe chyu sha kam ai myit hte anhte hpe sasana galaw lai wa masai. Dai hpe anhte yawng chye chyalu re. Dai gaw i, ndai gaw i, tsun mayu ai hta, Yehowa Karai Kasang hpe tsawra ai majaw, anhte kaw Karai Kasang a mungga hpe shanhte sa tsun ai re. Ya dai gaw i, anhte sara kaba Robert a lam anhte chye ai, shi gaw 1879 kaw i, Myen mung anhte Manmaw ga de du ai, dai kaw na madu jan hte rau re, shing rai nga ten hta 1880 kaw i madu jan grai machyi wa, machyi wa majaw, shi Yangon de madu jan hte rau, madu jan yu mat wa ai, dai kaw e shi, madu jan dai kaw n nga mat ai, n nga mat re shaloi gaw, shi gaw, htaw, America mungdan de bai wa rai nna, kasha hpe e, wa sa ai America de, dai kaw na shi grai myit ru ai, pyi n kam sa mat sai. Rai timung, ndai sara kaba Robert jan mama gaw shi hpe e, laika ka da ya, rahu ka da ta, ya ngai gaw si mat wa sa na re, dai an a kasha hpe nang America kaw wa sa u, dai ngut jang nang gaw Kachin ni hpang de bai sa nna, shanhte hpe Karai Kasang a mungga naw hkaw tsun u yaw, ngai nang hpe sumsing mungdan ni a la nga nngai, a la nga na, ngai gaw wa magang sa na, nang Kachin ni hpang de bai sa u, nga na htet da ai. Dai re ai majaw, sara kaba Robert bai nhtang sa wa, ning re ai ahkying aten hta, Yangon bai du wa re ai aten hta e, grai myi prwi katsut let sa wa aten e, dai aten hta e shi hpang hkan ai Kayin sara ni, htaw bum wa kaw e, marai sanit hkalup hkam la na matu, sara kaba nang hpe la nga ai, ngu ai, Yangon kaw du ai shaloi, dai laika bai hti rai na shi myit ningnaw bai sharawt na, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a hkalup sasana hpe bai matut ai, ngu hpe mung, anhte labau ni kaw anhte mu lu ai hku re. Anhte a kaji kawa ni mung, Yesu Hkristu a mungga na ai hte, dai Yehowa a chyu sha anhte Karai Kasang re, ngu hpe myi di chyip, anhte kaji kawa ni kamhpa ai hte, dai ni anhte a Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, KBC hpe e gaw da ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Dai Yehowa hpe chyu sha kam ai myit hte, shawng hpang makau grup yin n kayin ai, i, shawng lam de ding ding yu nna sa ai. Dai majaw gaw, anhte labau ni hpe yu ai shaloi, sara kaba ni du ai 30 ning daram na ai hte, anhte ninghtan hpung ngu ai ndai hpe gaw gap ai, ngu hpe, anhte labau ni kaw mu lu ai hku re. Dai hta sha n-ga nna, mung masa ni kaw mung, ndai Karai Kasang hpe sha kam ai mung masa hpe anhte gaw gap ai hpe, anhte labau ni kaw mu lu ai. Anhte kaji kawa ni, grau na Myen mung shanglawt lu wa ahkying aten hta, ya na zawn, anhte Jinghpaw mung daw asuya hpe e gaw gap wa aten hta, anhte Wunpawng hpan kaw e pati amyu myu nga ai. Dai shaloi, ndai ra lata poi ni galaw wa aten hta gaw, pati shada da grai hkying shingjawng hkat ai lam ni nga ai. Rai tim, anhte Jinghpaw mung a rapdaw kaw e, ndai Jinghpaw pati salang ni, mungbawng rapdaw kaw du ai hte yawng myit mang langai sha re, nga ai hpe, Tuckenfeld gaw dai hku ka da ai re. Sara kaba Tuckenfeld ka da ai laika gaw dai hku tsun ai. 1948 ning kaw nna, 47, 48 ning kaw nna, grau na Myen mung shanglawt lu ai hpang, kaw nna, ndai mungdaw, asuya hpe e gaw gap ai shaloi gaw, dai kaw e woi ningbaw ai ningbaw ningla ni, hkringmang salang ni yawng gaw, Hkristan ni re majaw, manghkang n nga ai, i, myit mang ai lam, Karai Kasang hpe tsaw ai, myu hpe tsaw ai lam, myit mang lam bung ai majaw gaw, Jinghpaw mungdaw ga kaw e, dai ten manghkang n nga ai, ngu nna, ka da hpe mu lu ai hku re. Hta n-ga nna anhte kaji kawa ni, Japan prat, Japan majan prat hta, sasana sara ni, anhte Kachin ni hpe n kam ai, ndai ni, ya anhte, nambat lahkawng mungkan majan hta, Yangon, Manmaw, Myitkyina ni hpe, Japan ni zing ngut ai hpang, shanhte sasana sara ni gaw, htaw, India mungdan de e, hprawng mat wa ai, hprawng koi ra mat ai. Dai ahkying aten hta bai sa wa na shaloi, nambat lahkawng mungkan majan ngut kre wa nna bai sa wa aten hta, anhte galaw da ai sasana ni gaw, Jinghpaw ni n kung ai tawn kau da ai ya, nat jaw de bai gale mat wa na masai, nga na grai hkrit ma ai da. Rai timung, shanhte sa wa ai shaloi gaw, anhte kaji kawa ni, Jinghpaw shada galaw ai sasana gaw, sharaw wan hkru ai zawn rai mat nna, i, sasana sara ni gan yen ai aten, anhte a, Jinghpaw buga hta e grau nna Karai Kasang a mungga chyam bra taw nga ai hpe, sasana sara ni bai nambat lahkawng mungkan majan ngut nna bai shang wa shaloi dai hku mu ai, ngu hpe mung anhte mu ai hku re. Ndai hpe yu yang, ngai hpa baw tsun mayu ta? Tsawra ai nu wa ni, anhte ji wa ni gaw, Karai Kasang hpe sha kam ai myit ndai hte e, dai ni anhte a KBC, dai ni anhte a hkalup hpung hpe e, gaw gap tawn da ai re ngu hpe anhte chye lu ai hku re. Ya, anhte Hkristan byin ai, generation masum mali rai mat wa sai, manga daram pyi rai wa sai, ning re ai ahkying aten hta, dai ni anhte asak hkrung lam hpe e bai yu ai shaloi gaw, dai ni anhte, Jinghpaw Wunpawng sha ngu ai, byin ai lam, degree mung chyi mi yawm wa zawn re ai, Hkristan byin ai ngu ai degree mung kachyi mi yawm wa ai zawn rai wa nga ai. Ning re ai aten hta, dai ni anhte kamsham ai, hpung masha kaji kaba, ramma, masha kaba, gumgai dingla ama, anhte yawng gaw Yehowa Karai Kasang hpe chyu sha kam ai myit, Yehowa chyu sha anhte Karai Kasang re, ngu ai kam ai myit degree, dai ni na ahkying aten hta e bai, anhte hku nna, bai sharawt la ra ai, makam masham myit ningnaw bai sharawt la ra ai, myit makru bai shaprut la ra ai ahkying aten bai du nga sai, ngu hpe mung, mu lu ai hku re. Dai ni anhte chyeju dum chye ai asak hkrung lam hpe gaw gap na matu gaw, dai Yehowa Karai Kasang chyu sha, anhte Karai Kasang re, ngu ai Karai Kasang ningmu ndai manu mana dai ni anhte a buga ginra ni hta e ahkyak nga sai, dai ni anhte kamsham ai ni kaw ahkyak nga ai, ngu hpe e, tsun yu ai hku re. Shing rai nna, ya anhte matut nna bai yu ai shaloi gaw, chyeju dum chye ai ni a asak hkrung lam hta e ahkyak madung gaw hpa baw re ta? Mi ngai, hti ai Chyum laika, Roma ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 12, daw kaji 1 kaw e tsun ai, Karai Kasang hpe e, ndai ahkrung nga ai, chyoi pra ai hkungga, Karai Kasang kaw e anhte a myit masin hkungga nawng ya na matu mung ahkyak nga ai, ngu hpe nang kaw e tsun yu hku re. Tsawra ai nu wa ni, ahkrung nga ai hkungga, chyoi pra ai hkungga, ndai hpa baw re ta? Kasa Pawlu tsun ai, ahkrung nga ai hkungga. Dai ni, anhte kamsham ai Hkristan ni mungga hte maren, nayi hkum 24 asak hkrung nna, Hkristu a matu ap nawng ai ndai hpe tsun ai re. Tsun yu shaloi ap nawng ai, ngu shaloi gaw, hpung sara ni hpe sha tsun ai n re. Dai ni anhte asuya magam bungli galaw ai ni, ja lung seng sut paga ga ai ni, yisun hkauna galaw sha ai ni, jak rung jak rai galaw ai ni, kung mani hkan galaw ai ni, gat dut sha ai ni, anhte, Hkristan ni a, tinang galaw ai bungli hpa hta rai timung, dai mungga hpe shadawn jit na tawn nna, dai mungga a matsun maroi hte anhte galaw hkawm sa ai asak hkrung ai, ndai hpe gaw ahkrung nga ai hkungga ngu ai, ndai hpe tsun ai lam rai nga ai. Dai gaw, i, ahkrung nga ai hkungga, ndai nawng ya ai, ngu ai, ndai nan mung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let sak hkrung ai lam re ngu hpe anhte mu lu ai hku re. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni, anhte Karai Kasang a chyeju hpe e dum ai asak hkrun lam hpe gaw gap ai shaloi gaw, anhte hku nna, Abraham zawn rai nna, galoi mung Karai Kasang hpe hkrum mayu ai myit, anhte hta e galoi mung rawng nga na matu ahkyak ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Dawi hkawhkam zawn, yu yak jam jau hkrum ai aten, kabu ai aten hta Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na ndai ahkyak ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Dai hte maren, dai ni, anhte kaji kawa ni, kamsham ai kaji kawa ni, de tawn da ya ai, anhte a nawku hpung gaw, Yehowa Karai Kasang hpe chyu sha ngu ai, Yehowa Karai Kasang chyu sha, anhte Karai Kasang re ngu ai, Karai Kasang chyu sha, anhte a myit masin hta e, nambat langai shara hta, Karai Kasang hpe chyu sha tawn ai asak hkrung lam, mali ngu na hta Karai Kasang hpe ahkrung nga ai, dai ni anhte asak hkrung lam hpe, dai mungga hte bung pre ai hku na galoi mung myit mang let, dai mungga hte maren asak hkrung ai lam gaw, gaja wa tengman ai chyeju dum chye ai ni re, chyeju dum chye ai asak hkrung lam re, ngu hpe e, tsun let i, mungga hpe e hpungdim dat nngai law, chyeju kaba sai. Anhte kyu jawm hpyi la ga. Zawnrawng zaw a up ai, hpan da Madu, asak Madu Wa, Karai Kasang e, Madu a bausin lanu lahku ai, makawp maga lam woi ai chyeju, hkying dan ladaw shagu, anhte hkam la lu ga ai majaw, chyeju dum ga ai law. Dai chyeju hta, ya dai ni, 2020 ning a Nawemba shata 2 ngu na laban, 8 ya de du hkra, ngwipyaw kabu gara de hkawm sa asak hkrung tawt lai lu saga ai, chyeju hpe dum shakawn ga ai. Mungkan ting kap ra nga ai, ana, zinli zintam a majaw, nawku htingnu ni hta wu wu di di n nawku lu rai timung, Wa Karai Kasang e, lani hte lani, anhte tawt lai let, ganghkau shiga hku nna Madu a mungga ni hpe jawm ginlen hkat lu ai, akyu ara jawm hpyi nem ya hkat lu ai majaw, chyeju dum ai. Lanam zintam ten ladaw tawt lai wa sai, hkun hkraw ai, ngwipyaw ai, mangai ginhtawng ladaw de du wa hkra, Madu anhte hpe bausin ai, makawp maga ai, lanu lahku chyeju jaw ya marang e, ning rai ngwipyaw shimlum ai hte tawt lai wa lu ga ai hpe mung, chyeju dum nga ga ai re. Wa Karai Kasang e, matut nna mung Madu anhte hpe bausin rit, lam woi rit, makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Nai ginhtawng mangai, Nawemba shata, chyeju dum ladaw de anhte du saga ai. Shaning tup anhte ru ai, yak ai, kyindut ai, ndai zinli zintam a majaw, gade mung, n lu pru, n lu hkawm, n lu sa, rai timung, hkam kaja ngwipyaw ai hte dai ni du hkra, hkam jan awng dang lu na atsam chyeju jaw ai hpe chyeju dum nga ga ai re. Ning rai nna, Madu a makawp maga lanu lahku ai chyeju hta ngwipyaw shimlum ai hte anhte hkawm sa asak hkrung tawt lai wa lu ai hpe chyeju dum let, Wa a chyeju ni hpe e myit sawn sumru shakawn shagrau lu na ahkaw ahkang chyeju anhte hpe shaman ya rit. Shani shagu, anhte a myit mang asak hkrung lam hpe anhte gaw myit dun sawn dinglik nna, chyeju shakawn ai asak hkrung lam hpe jawm gaw gap lu myit ga, ya dai ni Karai a mungga hte mung, chyeju dum ai asak hkrung lam hpe jawm gaw gap let, matut na anhte hkawm sa asak hkrung ra ai lam hpe jawm na la lu saga ai majaw, chyeju dum ai. Matut na mung Madu anhte hpe bausin lam woi ya rit, makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Lanam zintam tup shakut shaja gat hkai da ai nsi naisi ni ya dan la, shu la, shatawm la lu na hkying ten du sai. Ngwipyaw kabu gara hte dan la, shu la, shatawm la lu u ga, Madu a bausin makawp maga lanu lahku ai chyeju, lam shagu hta awng dang kabu gara ai chyeju anhte hkam la lu u ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng nga ga ai. Madu shaman ya rit, Madu a makawp maga lanu lahku ai chyeju, anhte kahtap nna hkam la lu u ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem nga ga ai. Madu lam madun la myit, lam shagu hta Madu a grau htum ngwi pyaw kabu gara chyeju kahtap nna hkam la lu u ga, shaman ya rit, akyu ara hpyi nem nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, ning rai nna, zinli zindam anhte hkrum hkra ga ai rai timung, hkam jan lu na atsam chyeju hte angwi apyaw tawt lai lu ai chyeju hkam la lu hpe chyeju dum nga ga ai. Asak aprat kaba sai anhte kanu kawa ni, aten ladaw galu tinang a yup ra bunghkum machyu let, machyi makaw hkrum nga ai ni mung, ndai zinli zindam n hkrum n hkra ai sha, angwi apyaw hkam jan tawt lai lu ai chyeju ni hkam la nga lu ai ga ai hpe mung, chyeju dum ai. Ndai chyeju dum ladaw kaw na hpawt ni hpawt din Christmas, dai kaw nna shaning nnan de ngwipyaw kabu gara dep hkap lu na ahkaw ahkang chyeju mung, Madu anhte hpe matut nna jaw ya rit. Madu anhte hpe matut nna makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Ndai chyeju dum shata hta hkam la ai chyeju lam magup hpe sawn yu, sumru yu. Chyeju dum chye ai asak hkrung lam hpe anhte matut gaw gap nhtawm, Madu Yesu Hkristu hpe anhte tau hkalum la let, shaning nnan de angwi apyaw shang wa lu na, hkawm sa wa lu na chyeju ahkaw ahkang mung, Madu anhte hpe shaman ya myit ga. Wa Karai Kasang e, ndai mungkan ting kap ra nga ai zinli zindam ana ahkya ndai mung, lawan hkoi san mat wa u ga. Madu makawp maga nna, lanu lahku nna chyeju jaw ya myit. Shaning nnan hta yawng gaw, asan apra, asan apan rai nna, Madu hpe kabu gara nawku daw jau let, ngwi pyaw pyaw kabu gara hkawm sa asak hkrung lu na chyeju mung, Madu anhte hpe matut nna shaman ya myit ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ga ai. Madu lam madun la myit. Ning rai nna, ndai ana zinli hpe makawp maga lu na tsi, gin lajang nga ai hpunau ni, hpaji ningchyoi ni a ntsa rai timung, ndai tsi lawan ladan, shachyam shabra hkra, gin shalat lu na ahkaw ahkang chyeju, Madu kahtap nna shaman ya rit. Ndai tsi mungkan ting chyam bra hkra, shabra let, ndai ana hpe yawng gaw makawp maga lu na, hkam jan lu na atsam chyeju mung hkam la lu u ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai. Matut na anhte n dut n dang myit mang hkawm sa let, wang lu wang lang magam bungli bai galaw gun hpai lu na ahkaw ahkang chyeju ni, anhte hpe kahtap nna shaman ya myit ga. Matut na mung Madu anhte hpe makawp maga lanu lahku let, chyeju jaw ya myit. Jawng lung hpaji sharin nga ai ma ni, ya dai ning, dai laning mi, anhte jawng lung laika hpaji sharin la lam n galaw lu sai rai timung, tinang tinang kaw ninghku hta shanu nga let, kanu kawa ni a matsun madun ai hku nna chye chyang kunghpan galu kaba wa lu mu ga. Langai mi mung, ning re ai chye chyang ai lam hta, kunghpan ai lam hta, n grit n yawm wa mu ga. Langai hte langai hpe Madu bausin makawp maga lanu lahku chyeju jaw ya myit, grau nna myit su kunghpan galu kaba wa lu ai kashu kasha ni hkrai rai lu na matu, Madu lam woi myit. Wa Karai Kasang e, anhte langai hte langai mung, Madu a makawp maga lanu lahku ai chyeju hta matut nna, ndai shaning hpe tawt lai let, hkam jan lu na atsam chyeju mung, ngwipyaw kabu gara ai chyeju mung, hkam la lu u ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng nga ga ai. Madu lam madun la rit. Lam shagu hta Madu anhte hpe makawp maga lanu lahku nna, ra nga ai chyeju nlang hpe mung jahkum tsup shaman ya myit. Dai ni, ndai chyoi pra ban sa ai laban ninghtoi hta, ning rai nna grai mungga ni hpe anhte rau sha jawm na la, akyu hpyi ai lam hpe mung rau sha jawm hkam la rai nna, tinang kaw ninghku ni hta, nawku daw jau nga hpung masha kaw ninghku shagu a ntsa e mung, Madu a grau htum ai chyeju, ngwipyaw ai chyeju, kabu gara chyeju, kahtap nna hkam la lu u ga. Hkrismat ladaw hta anhte grau nna kabu gara ngwipyaw ai hte, hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu hpe e kabu gara tau hkalum la lu na ahkaw ahkang chyeju mung Madu anhte hpe jaw ya myit. Ndai chyeju dum shata hta grau nna chyeju shakawn ai myit masin anhte hta kalang bai shangai la let, kabu gara tawt lai lu na ahkaw ahkang chyeju mung, anhte hpe kahtap na jaw ya myit ga. Lam shagu hta anhte hpe bausin lanu lahku lam woi chyeju jaw ya n chye ai, hkye hkrang la lu Madu Yesu mying ningsang hta chyeju shakawn let kyu ara hpyi nem ap nawng ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ngwipyaw du Madu, hkye hkrang la ai Madu, anhte a sagu rem wa kaba, dai Madu Yesu Hkristu kaw nna hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan hpajang tawn da nhtawm, ra n rawng ai chyeju tutnawng anhte hpe jaw ya let, tutnawng anhte hpe bausin makaw maga lanu lahku shaman chyeju jaw ya n chye ai Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai sharawng myit kaba hte, Chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai lam shagu hta, ngwipyaw kabu gara awng dang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni Madu a mungga ni hpe na la hkam la, akyu ara hpyi nem ai lam hta kabu gara jawm shang lawm let, tinang a dum nta hta rai timung, Madu hpe nawku daw jau nga hpung masha ji nban yawng nga ntsa e mung, langai hte langai myit mang galaw hkawm sa ai magam lam mahkra ntsa e mung, amyu Wunpawng sha ni yawng hte a ntsa mung hte chyeju ni, ya kaw nna htani htana prat dingsa tutnawng dingren rau anga nga ya shangun malit ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga myit ga law.